куке но мон вал ук туж чебер пинал ныл. Осто, Света, мар сыӵе ӝож? Куалекты, мон но мар луиз ни меда тани. Ӵуказе нуналэз тодам вайыса, сыӵе ӝож мылкыдъёсы бугырскизы сюлэмам. А мар ӵуказе? Ӵуказе, нылъёс, студентлэн нуналыз, 25-тӥ толшор. Сэре? Ну, студент вакытъёсме тодам вайи. И мынам сыӵе ке но выльысь со пала берытскеме потӥз. Пинал луэме потӥз выльысь. Эн жаля, Света, котькуд вакытлэн, ну, аслаз ук чеберез. Мар жалянэз сое? Аслаз тунсыкоез вань, аслаз чеберез вань, аслаз шулдырез вань. Собере студент вакытъёсты котьку тодад вайыны быгатӥськод. Ну, тани. Со монэн ӵош уг кылда. Ну, соиз умой, конечно, но вот тани али мон дышетскысал ке, оло мукет сюрестӥ кошкысал. Вот мон но тани университетын дышетскемме туж мылокыдо тодам вайылӥсько, но серем но потэ, о ведь, со экзаменъёслэсь кышкам. Сюрес кузя мынӥськод экзаменэ но, адямиос пальпотыса ортчо. Вот ведь шудоесь, соос уг тодо, вот мынам экзамен шуыса. О, сыӵе со зэмос куректон сюлмаськон вал. Кышкан, а? О-о. Нош али серем. Ну, ой, нылъёс, асьмеос ӟечбуръяськыны но вунэтӥм кадь ай. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, мон Светлана Пикулева. Туннэ ӧтисько тодамы вайыны студент аръёсмес. Чырткемесь, гажано учкисьёсмы. Мон, Светлана Белых, озьы ик шумпотӥсько, шумпотыса тодам вайисько студент дыръёсты, уродэз вунэ, ӟечен кыле-тодэ умоез. Вот али шумпотӥсько, университетын дышетскем тодонъёсы туннэ мынам ужам юртто шуыса. Умоесь, мон Светлана Кибардина. Салам ваньдылы, туала студентъёс, соослэн анай-атайёссы, вашкала студентъёс. Кин кемалась йылпумъяз ини, но пушказ со студент вакытъёсыз улэ. Соослэн туган эшъёссы но ваньды, кин туннэ милемыз учке. Студент вакыт — котькуд дышетскем адямилэн улонысьтыз тужгес но яркыт аръёсыз. Угось ӵапак та дыре адямилэн азьлань улонэзлы инъетэз кылдэ но юнма. Тужгес но яратоно но оскымон эшъёсыз кылдо. Котькытчы вутскись студентлэсь ик отӥяз азинлыко ужась пӧрме. Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев вылӥ тодон-валан басьтӥз Ижкарысь гурт возёсъя кун академиын. Но тужгес но ӵем со тодаз вайылэ нырысетӥ дышетсконнизэ, Глазовысь совхоз-техникумез. Сыӵе моментъёс кыӵе, кудъёсыз вал, кылдылӥзы со аръёсын. Сётӥзы толчок, чтобы азьланяз юн ответственно относиться кариськыны. Вот, допустим, мон тодам вайисько на, и тросэз, наверно, студентъёс, кудъёсыз быдтӥзы Глазовский техникумез, наверно, тодо, Мусихин вал отын милям сыӵе преподаватель, кудӥз преподавать кариз допуски и посадки. Отын номыре секытэз ӧвӧл, шуом, допустим, допуски, посадка шедьтыны. Но куке ми лэсьтӥмы контрольный, и быдэс группалы пуктӥзы кол, соку сыӵе ми задуматься кариським, кытын отын, наверно, янгышез, и соин ик юн ответственно со дырысен урокъёслы пыриськом. И, конечно, со колэз ваньмыз кыктэтӥ нуналаз исправить каризы, но со сыӵе вал шок, шуом, и сыӵе шок ортчизы тросэз студентъёс, кинъёс дышетскизы та техникумын. Экономика тодосъя кандидат, Ижкарысь гурт возёсъя кун академиысь дышетӥсь Елена Титова нырысь йылпумъяз та дышетсконниысь ик зооинженерной факультетэз. Паймымон кадь но, ӵапак татын солэн экономика удысэн тунсыкъяськон мылкыдъёсыз бугырскизы. 16 аресъем адями поступить кари ке сельскохозяйственный институтэ, и куке пыримы главный корпусэ, отын главный корпус вал, али кыкетӥ корпусэ нимаське, Кирова, 16, и отын быдэс бордысен, выж вылысен вӧлдэтозь гожтэмын вал кодекс студента, и мыным со молитва кадь потэ вал. Молитва кадь потэ вал, на самом деле, озьы. А мар гожтэмын вал отын? Отын гожтэмын вал, кызьы возьыны быгатыны кулэ ассэ студент, мар басьтыны, кыӵе визьнод басьтыны, и кыӵе со ужрадъёсын быгатоз берыктыны та улонын, и кыӵе со специальностьёсын, маръёсын басьтоз. Рос-прос уг но тодӥськы, но тодӥсько, что со молитва кадь потӥз мыным. Воксё кыӵе ке храме пырем кадь потӥз мыным со. И мон сыӵе мылысь-кыдысь дышетскыны пыри, комсорг но вал мон. Сэре асьтэос валаськоды, Гожня школа, Пичи Пурга ёросын, со национальной ведь школа, ведь, и слава богу, что со озьы ик со кылиз. Физикаез но, математикаез но ми почти удмурт кылын дышетӥм бере, мон Школаез быдтэм бере, дышетскыны пырем берам, математикае мон быгатко вал. Математикае быгатко вал, и милям но вал кандидат математических наук, доцент Клавдия Николаевна, нимыз тулыс, ой, фамилияез Степаненко, мар-а вал со, уг тодӥськы ни, гинэ, кызьы шуоно но, заведующий кафедры, и со монэ весь шуо вал: «Леночка, дышетскы, пе, вераськыны ӟуч кылын». О, мынам ведь пока доказать карыны потӥськом, видимо, вискам потэ вал удмурт кылъёс. А сэре ачиз берло заочницаосыз лэзе вал мон доры, чтоб мон соос понна контрольное задание мед юрттом лэсьтыны, о. И соос мон доры лыкто вал, коробка конфет или даже конфет шоколадной вае ке вал, со ведь студентлы праздник вал солы. Озьы со монэ быдэс ар математикаен озьы нуиз монэ, и всё-таки мыным берло пуктӥз вить оценка. Котькуд азьвыл студент пальпотыса тодаз вае дышетскон аръёссэ. Соос угось тодон-валанъёс сяна трос шудо вакытъёсты но кузьмало. Ку милем тырмиз 16 арес, ми мынӥмы стройотрядэ и ужамы тракторъёсын. Вот мынам вал тракторе МТЗ-80, ми соин поттялямы киет ферма бордысь бусые. И отын адамын гурезьёс мешесь, девятой скоростен васькиськод, и берпалад груз, ещё скоростьсэ выключить кариськод, чтоб ӝоггес трактор мед васькоз шуыса. И кызьы ке ӧм малпаськылэ, что машина кадь ӝог мынӥськод. И вот али уже осознавать кариськод, а если маке янгыш кылысал или машина кытысь ке потысал. Соин ик ик дыръя со, наверно, сыӵе аръёс вал, куке ичигес малпаськылӥд, большегес лэсьтылӥд, сыӵе кураж, шуом. Туннэ татын студиын эшшо одӥгез тодмо улосчимы тодаз ваёз студент вакытъёссэ. Со Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужась, актёр, режиссёр, дасылэсь трос пӧртэм телеконкурсъёслэн вормисьсы Лев Вахитов. Умоесь. Ӟечбуресь. Тон соглаш-а, тани та вань вормонъёсыд, со емышъёсыз тынад студент вакытад басьтэм тодонъёсыдлэн? Ну, конечно, соглаш. А кытчы со? Мон пинал дыръям ик мон туж дышетскем потэ вал. Ну, просто туж дышетскем потэ вал. И вот школаын ик кыӵе ке но дышетӥсьёсмы, туж умоесь дышетӥсьёсмы, школаын ми пуктӥм вал ини уже Маяковскийлэсь «Клопсэ». Тон режиссёр-а, актёр-а вал соку? Дышетскись, актёр, конечно. Ну, главной рользэ мон отын шудӥ. Ну, мынам куара но вал пичи дыръям, али ӧвӧл ни сыӵе. Ну, кырӟась, ну, кыӵе ке но комсомольский вань праздникъёсын мон сыӵе задор кырӟанъёс. Да, да, огнам кырӟасько вал. Мынам туж умой вал куарае. И кытысь ке но пыӵаз ини со, и вот со дышетӥсьёсы Краснодарысь кытысь ке но омгала сюриллям. Кызьы со сюриллям, гитараен но шудо вал, и отын ми спектакльёс но пуктӥськом вал. И вот со дырысен мынам мылкыд кылиз, сэре культпросветэ пыри, сэре Перме потӥ, институт культуры сразу мынӥ вал. Мынам отын куинь пуктӥзы специализация. Ну, малпасько, кулэ дыр но ӧвӧл, мон Москвае кошко. Кайтаез мынӥ озьы Москвае. А Москваын шумпотыса возьмалозы ке, ужады? Ой, ну, мынам упёртость вань. Мон Москвае ветлыны. А Москвае нырысь ГИТИС-э яке со культура институтэ? Институт культуры. Мынам ноку но ветлэм но ӧвӧл, мыным шуизы. Комсомольская площадь, отын кытын вокзалъёс, Ленинградский, Ярославский, Казанский. 24-тӥ автобус ветлэ. Пугоньзяз, пуксёд отчы и пугоньзяз мынод. Отын туж трос гостиницаос. Со вакытэ гостиница интыяськыны просто одӥг манетэн. Одӥг манет со трос дыр вал. Ну, интыяськыны туж секыт вал. Вообще, нокыӵе инты отын вообще кызьы сюрод, мон уг тодӥськы, кызьы вообще, мон озьы пукси, выйи, гостиница «Восток», чередэ султӥ, трос черед. Ӧвӧл, ӧвӧл, шуылӥзы кадь адямиослы, мон выйиз но. Мыным сётӥзы инты. Тыныд вань, шуса. Кызьы озьы луиз, мон уг тодӥськы. Мырдэм но кызьы шедьтӥзы институт культурыез. Химкиын. Уг тодӥськы, кызьы мыныны, кызьы ке но шедьтӥ ини мон сое, мынӥ. Язык до Киева доведёт, шуо. Док востэм вал ай соку. Куаш-куаш юан но тодым но ӧвӧл, интернет мар ӧй вал соку. И, ну, кызьы ке но вуи, мон вот отын озьы каллен пыри. Огъя вераса, собере кӧня ар студент вал тон? Кӧня ке пӧртэм, мон институт культуры заочно пыри. Ну, мынам отын, конечно, сыӵе вал дышетсконъёсы. Мон самой пичиез вал отын. А малы очно пыр ӧд сюры, яке... Мынам уг поты вал. Мынам уг поты вал, мынам ужаме потэ вал, аслам уксёе мед луоз, мон самой пичиез вал. Мынам отын ваньмыз дышетӥсьёс вал группаысьтымы. Али но туж трос эшъяськиськом, но тросэз ӧвӧл ни али, потому что действительно соос бадӟымесьгес вал, мон 5, 6, 10 аресъем но. Али но эшъяськиськом Москваын но, тани одӥгез Северодонецкын, но, Украинаын али улэ, Черныш Витя. Ну, трос вал адямиос, а дышетӥсьёс кыӵе вал литератураен, Ольга Николаевна. Быдэс потокен. Инты ӧвӧл пуксьыны. Адямиос луыса лекция кылзӥське, ага. Первый раз мон соку лыдӟемын вал ини вань Достоевскиез, мон туж лыдӟиськыны яратӥсько вал. Вань Достоевский лыдӟемын вал ини. И главный специалист по Достоевскому быдэс Россиысь. Европаын лекциос лыдӟемын по Достоевскому. И вот мон солы лекциосыз сюрылӥ. Ох, кыӵе шумпотон вал. Нош ГИТИС-ын тӥ ӵош дышетскиды? Ӵош, ага. Ну, собере, ГИТИС тоже. Ну, чотаса, лыдъяса, кӧня ар тон студент вал? Ну, кык, ньыль, куать. Куать ар. Куать. Ну, малы ке шуоно, ГИТИС-ын но институтын, культура институтын ӵош. Да, кык арзэ мон параллельно. Светалэсь тани юам потэ вал, кыӵе студент вал Лёва ГИТИС-ын нош? Озьы ик весь лыдӟиськыса пуке вал-а? Ой, Лёва туж тунсыко студент вал. Ну, со, во-первых, ну вот студент улон со ведь дышетскон сяна кыӵе ке но, вот, вераме потэ вал, шулдыръяськонъёс но, мар но, шуом, о ведь. Малы ке но дышетсконэз тодэ уг вайы, тодазы вайо ваньмон дырзэс ортчытэмзэс тросгес. Лёва, малы ке шуоно, дышетске вал Химкиын эшшо, солэн сокем шулдыръяськыны дырыз ӧй вал дыр. Со тросгес дышетске вал, и собере со ачиз соку спектакльёс но пуктыны кутскиз Москваын, озьы ведь? Ну, юрттӥськисько вал. Мон ваньзэ тодӥськисько вал. Кызьы, кытысь дыртыны вал. Гуртын ведь коньдон лэзьяны уг быгато, и Лёва котьку ассэ ачиз сюдэ вал. И со эшшо чужиськись луыса ужаз, дворник луыса. Дворник, и метроын ужай, метро Горьковская али Тверская. Вань быдӟым адямиос куке но чужонэн но ветлэмын кадь. Яке мон сямен мармен. Маин? Маин? Тряпкаен? Тряпкаен, мучолоен. Тон утялтӥськись луыса ужан. Опять мон тодам вайисько, кыӵе дышетӥсьёсмы вал ГИТИС-ын, кыӵе дышетӥсьёсмы. Ещё мон тодӥсько вал, укмысэтӥ классын мон туж яратӥсько вал лыдӟиськыны. Урокъёсын но мон лыдӟиськисько вал, парта вылы тазьы карисько, лыдӟисько. Ватскыса. Ага. Ну, вот, тупа лыдӟиськисько и лыдӟиськисько. Ромен Роллан, «Очарованная душа». Ну, кыӵе книга вал, главной героиняез Таня. И куке ми ГИТИС-ын дышетскыны кутским, танецын дышетӥсьмы Татьяна Николаевна Кудашева. Оказывается, Ромен Ролланлэн невесткаез со. Кыӵе адямиос милемыз дышетӥзы. Ромен Ролланлэн пиезлэн кышноез. Татьяна Николаевна, божий одуванчик. Ӟуч сямен ке верано. Ну, копак пиштӥсь адями, чиед гинэ пиштӥсь адями вал. Вообще, Кузьминова Елена Петровна, солэн сценическая речь вал. Солэн книгаосызъя ведь быдэс Россия дышетске. И мукет кылъёсын но берыктэмын. Вот кыӵе, ну, Ирина Ильинична Судаковаез ум ик вераське, потому что соиз кизили. Соиз действительно кизили. Ну, мар но ӧй вал. Ну, вообще, туж кельше вал мыным дышетскыны. Но самой, милям отын железный закон, ветлоно вал вань занятиосы. Вот соиз гинэ уг яраты вал. Куке экзамен кутске, занятиосы ветлоно ӧвӧл, мыным одӥг нунал тырмы вал экзаменлы дасяськыны. Мон каждый юанъёслы одӥг-кык предложение гожтӥсько, и мыным тырме. И праздник, дак кытчы ветлоно ӧвӧл, и экзаменъёс ваньмыз дась. А мон юан дасяй вал, кышкаськод вал-а экзаменъёслэсь шуыса? Ноку но кышкам ӧвӧл. Ноку но курнам ӧвӧл. А дышетскиськод вал куиньёстэк? Куиньёстэк. Вот мон паймисько, куд-огъёсыз пуко, пуко, гожъясько, тетрадьёс дасяло, мукетъёсыз палчинын учкизы, чик-чик фотоаппаратын кадь фотографировать каризы, мынӥзы, витьлӥзы экзаменсэс. Кин дасяськиз кема, кема, ньыльлы, ну, куиньлы. Ну, мон малпасько, Инмар кызьы сётэ, озьы ик вань. Яке адями аслэсьтыз дырзэ радъяны уг быгаты, дышетсконзэ радъяны уг быгаты. Соиз но вань. Соиз но. Мон просто туж трос лыдъяськисько вал. Туж трос. Али уг. Али. Али малы, дырыд ӧвӧл? Нет, дыр но вань кадь, уг поты ни. Видимо, тыриз. больше кино учкиськод, кызьыгес ужало, кызьыгес мар каро, воштӥськиз. Воштӥськиз. Мынам кылылэме но вань, студент дыръя, дышетскыкуд, школаын дышетскыкуд ӧд ке лыдӟы, вот тамында кулэ литератураез, бӧрысь улытозяд шедьтод на меда дыр. Ну, лыдӟиськытэк совсем улыны уг луы дыр. Ну, конечно. Но азьло кадь вот дыр висъяны лыдӟиськон. А вот малы, шуом, студент вакыт тужгес но шудо вакыт лыдъяське? Ну, тани тон, мыным потэ, туннэ но тон шудо. Ну, пиос вӧзын ке, уж ке вань. Ой, тодӥсько на али общежитие, знаменитое общежитие, Трифоновский ульчаын. Ну, кыӵе вал общежитие. Ми улӥськом вал ньылетӥ этажын. Мон, правда, кык ар, куинь ар отын улӥ. Собере дворникен луыса ми кошким, мукет квартираын улӥмы. Квартира сётӥзы соослы Москваын. Блатной. Банный переулок, ох, каждый нунал. Вставайте, граф, нас ждут великие дела, и ужаськом вал. Ну, так, ньылетӥ этажын улӥськом вал. Актёръёс, актёрский факультет. Витетӥ этажын режиссёрский факультет. А куинетӥ этажын музыкальный факультет. Актёръёс, режиссёръёс улонзы кутске 11-12 часэ, потому что каждый нунал дышетскиськом вал 10-озь, 11-озь. Куке татын шуо: ох, вить пар милям. Милям отын 10 пар но вал. Быдэс нунал. Чидан кытысь, кужым кытысь, тазалык кытысь. Сыӵе, потому что тунсыко вал. Да, да. И вот 11-12-е улон кутске общежитиын. Да. Барабан, быдэс дунне вал, ӝытазе со, да, да, да. Уин. Уин, уин, конечно. Отын ведь кинъёс гинэ, Кавказ, монголъёс вал, кубинецъёс, ещё кыӵе ке но латиноамериканский гитара потэ, барабанъёс пото, и вот кутске 11-12 часын, и кутске кырӟан, вот и всё. Вот студенческий улон. Улон кутске, просто паймымон улон. А ку кылӥськоды вал, кужым люкаськоды вал? Тани музыкальный факультет, шуом, шудэ, актёръёс со дыре мар каро? Нет, актёръёс ӵукна шудо. Актёръёс ӵукна шудо, соос кырӟало, асьсэ для души. А режиссёръёс иське? Тоже. Тоже шудо. Ньылетӥ, витетӥ этаж просто ваньмыз, ваньмыз шулдыръяське ӵукнаысь. Куанер калыкъёс, кудъёсыз котыразы со общежитие котырын. Самой паймымонэз вал, ӵукна 7 часэ, уже 7-8 часэ, куинетӥ этаж султэ ини. Соос куаразэс, куаразэс сайкато ини. Ну, улон вал просто пӧзись, туж пӧзись вал. И ӝынъезлэн отын чиданзы, улон отын чидан просто ӧй вал. Просто сыӵе, кызьы шуод, кыӵе со режим. Сыӵе режимын, конечно, чидан. Малы но чидан кулэ кадь сыӵе режимен? Озьы ик улӥськод. Тазалык кулэ. Озьы ик улӥськод. Вообще малпаськон но ӧвӧл. Куке кулэ, допустим, лыдӟиськыны, просто пуксиськод или выдӥськод койка вылэ. Книга басьтӥськод, лыдӟиськиськод. Уг. Ну, просто улон дышетӥз озьы, что вообще нокин но, нокызьы но. Вот, ну, ми тани шыпыт гинэ удмурт шаерын дышетским, ой ведь, палэнэ потатэк но, шыпыт гинэ экзаменъёсмес но сётъям форточкаетӥ, зачёткамес. Шыпыт меда вот. Форточкаетӥ поттӥськом зачёткамес но, халяваез ӧтиськом вал. Москваын вал-а сыӵе сямъёс, ӧй вал-а? Мынам вообще ӧй вал. Ну, тынад-то ӧй вал. А со мар-а, мар-а? Халява валась карыса. А, ой, ой, вал. Примета, примета ӧвӧл со. Ӧй вал кадь милям. Зэмос-а, мар-а? Ӧвӧл, ну, примета ӧвӧл со, оскон со, капчиен сётӥсько шуыса. Ой, милям ведь ещё марксизм-ленинизм вал ещё. Халява ӧй вал соку. Али халява. История КПСС вал. Ваньмыз история СССР, история КПСС, политэкономия, философия, ваньмызэ огазе карыса, укмыс профессоръёс пуко. И ми сдавать кариськом экзамен каждый предметэн одӥг вопрос-юан. Ну, вот отын пичи гинэ курдаса. Вань партилэсь вань съездъёссэ вераны кулэ вал ведь. Тон но сётъяд-а, мар-а? Сётъяй. Вуттӥ на. Ну, ваньзэ, ваньзэ тодон кулэ вал. Школаын. Ну, и пичи, со дипломный вал, кыӵе ке но экзамен, уже госэкзамен вал. Ну, тоже всё равно вань вопросъёслы одӥг как предложение мынам ваньмыз дасямын. И вӧй вылын кадь. Ну, а вообще, тани тон режиссёр синмын туннэ студент сярысь фильм снимать карысалыд ке, марзэ снимать карысалыд, дышетскемзэ, улэмзэ яке марзэ? Пуш дуннезэ. Пуш дуннезэ. Озьы гинэ ваньмыз ведь шулдыръяськон гинэ ӧй вал. Ой, кыӵе вал, кыӵе вал студентъёслэн утчан смысл жизни. Кыӵе вал со утчан, мон тодӥсько, одӥгез институтысен милям отын кузь тубат вал кыкетӥ этаже. И отын площадка кыкетӥ этажын. Мон пырисько гинэ, мыным черектӥськыса вазе ини: «Лёва, нашёл, нашёл!» Чё кричишь, чё нашёл? Я понял, я понял, я победил себя. Вот я, говорю, сегодня еду. Поездэн пе, метроен пе мынӥсько, калык пе трос, адями пыд вылам пе лёгиськиз. И мынам пе вожез поты пушкам. Мон ворми асме, шуса, мон ворми асме. Мар гинэ, ну, ой, тодӥсько, али тоже магазинэ, кооперативный магазинъёс потӥзы соку. «Берёзка», о, да, милям как раз Олимпийский проспектын, милям общежитие вӧзын и кооперативный магазин. Черодъёс. И отын 5-10 килосын апельсинъёс, улмо басьто ваньмыз, вот сыӵе вакыт вал, вакытын дышетски. Талонъёс дыръя мынам эше, талон но вал. Мынам эше басьтӥз кык улмо, одӥг апельсин. Последний уксёенызлы. Больница, нылашез доры больницае мынын. Последний уксёезлы. А продавщицаез туж йырскур. Ваньмыз 5-10 килоен басьтэ, а таиз одӥг-кык. И солы дыр быдтыны. И сыӵе урод. Ма, ма, ма гинэ. И дыр мынам эше мыняк потӥз на, сыӵе весъёс вал ещё сыӵе. Одӥг улмозэ, кык полысь, одӥг улмозэ понӥз на, со вес вылэ пуктӥз на, шуиз: «Девушка, а это вам». Тыпак гинэ дугдӥз нылаш. Керӟегъяськемысь, а. Ага. И мыняк потӥз но, улмоез басьтӥз. Тау шуиз. Адями ассэ но воштӥз, улонэз но воштӥз, котырысь адямиез. Кызьы малпаськом вал, геометрический прогрессиен ӟеч но, урод но. Берытске. Да. Если мон ӟеч ке лэсьтӥ, со озьы ик ӟеч вӧлмоз быдэс улонлы. Соку ик урод ке лэсьтӥ, куке соку но берытскоз дыр ведь. Урод ке лэсьтӥ, тоже озьы ик вӧлмоз. Ну, кыӵе мар, опять, кӧня ми Достоевскиен выримы. Смысл жизни и так далее и тому подобное. Но вот мар но вал. Лёва, тон верад, тынад вань сыӵе азяд ужпум пуктӥд, тон сое номыр шоры учкытэк быдэстод. О ведь? Со пинал дырысеныз со вал. Соин ик вуид Москвае, соин ик культура училище, ой, институтэ но пырид, ГИТИСэ но пырид. Вот марлы дышетӥз тонэ студент улон, улонысь мае ке басьтыны ке, тодонъёсты уг шуиськы мон али, специальностьёсыдъя, ӧнеръёсыдъя. Ужан быгатон. Вот мон малпасько, мон ведь вуисько вал кык институтын дышетскыны. Эшъёсы доры театральный, актёрский юрттэтъёс сётыны, раз театральный институтын дышетскисько. Кык однокурсникъёсы доры ветлӥсько вал институт культурысь. Саша Степнев, Алексей Шилин. Саша Степнев так и режиссёр ӧз лу, а Алексей Иванович Шилин али профессор институт культурын дышетске. И вот мон соосын ужасько вал, пиналъёсын. Кытысь тырме вал дыр, мон уг тодӥськы. Уг тодӥськы просто. Ку тон валад астэ шедьтӥд шуыса? Студент вакыт со утчаськон вакыт ик уг ай, всё равно дышетскиськод ни ке но. А мон куке телевидение вуи, соку валай. Сюриз мынам уже. Ух, мынам сразу мылкыд кылдӥз ужан, ужан, ужан. Таиз уг пӧрмы, соиз уг пӧрмы, техникаен туж ик дружить уг кариськы, уггес пӧрмы. Курдасько вал со техникалэсь. А кино лэсьтэм потэ вал. Аслэсьтым мылкыдме, аслэсьтым, а со ведь перестройка вал вакытъёс. Аслэсьтым мылкыдме кыӵе ке но пуктэм потэ вал, туж ик уг но пӧрмыгес вал кань но. Но вань вал сыӵе адямиос, кудъёсыз ке мылкыдэз ӝутыны, Шибанов Олег Корнилыч. Кыӵе мылкыдэз ӝутыны быгатэ вал со. Шуисько, Олег Корнилыч, туж потэ Касим Галиханов сярысь кино лэсьтэме. Мыноно солэн гуртаз. Башкирие. Башкирие. И милемлы кулэ, шуисько, рельсъёс. Камераез вортылтон. Да, вортылтон, тазьы камераез вортылтон. А рельсъёс но сётӥз, шедьтӥз, басьтӥз, автобус быдэс сётӥз, кӧня, тямыс кузя ми мыным отчы, Башкирие, Касим доры гуртаз. Вот кино лэсьтӥм, «Ингожъёс». Тодӥсько на мон. О, ну просто тодӥсько али. О, кыӵе мылкыд вал со. Отын гурезь, гурт вӧзазы. И вань гурезе быдэс калык, ог 200 адями потӥз. Поттӥмы. Учкыны. Яке киное пыриськыны. Киное пыриськыны ингожъёс ведь. И со гурезьын таӵе скал ветлэм сюресъёс, вот пӧртэм-пӧртэм кызьы ке но гожъёс кадь. Кыдёкысен. Да, гожъёс кадь. И вот со гожъёсы ми адямиосыз султытӥм. И распутье. Вот гурезьын сыӵе вот. И вот со рельсэн ворттылӥм ми кызьы ке но кино, паймисько. А вот кытысь сыӵе аспӧртэмлыко адӟон лыктэ, Лёва, со талант сётэмын луыны кулэ, яке кытысь ке со тодонъёс но юртто? А кытысь потэ, ну, и да, уг тодӥськы. Кино лэсьтыны малпаськод но, кыӵе ке но вот мылкыд. Да. Как только кино малпаськыны кутскиськод, уже суредъёс кылдо. И со суредъёсыз уже каллен гожъяса мынӥськод. И мон Сергей Орловез тани, вот, суред кылдэмын ини. Пужым, одӥг пужым. И со пужымез уг шедьтӥськы. Одӥг быдэс ар. Сыӵе пужым, кудӥз тынад йырад малпамын. Да, быдэс ар ветлӥ, йырын весь улэ ини со. Ветлӥськом ведь вал трос. Командировкаосы. Йырын улэ и сюриз, сюриз. И отчы мынӥм, со суредъёсыз витьтоно вал, со пужымын. Суредъёсыз Орловлэсь. И сэре ваньмыз гожъямын вал ини. И сэре со лэчыранын ик нылашен-пияшен. Каллен. Кулэ вал. Ага. Ну, вот озьы нуим, мынӥм, снимать карим. Сергей Анатольевич Орлов тоже ветлӥз, вӧзамы сылӥз. Мон номыр но ӧй вала. Маке но дауртӥды. А собере кино потэм бере мар шуиз ини ачиз? О, со тоже. Ну, вот самой сюлэм куалекъян, конечно, куке киноез возьмаськод, ваньмыз дась ини вроде бы. И кинлы ке но вот возьматоно, куке художник, странник, художник Сергей Орлов кино вуиз, ми со доры мынӥм, со быдэс семьяеныз, кышноез, нылыз, со, и ми Володя Шибанов операторен пуксим, шыпак гинэ пукиськом, возьматӥськом киноез. Дыр куалекъя сюлэм. Экзамен азьын кадь. Экзаменлэсь туж курдасько вал, а вот кино возьматыку туж сюлэм дыр куалекъя. И вот кино быриз, шыпак гинэ ваньмыз пуко, нокин но номыр уг вера. Оскеш. Вот сыӵе сюлэм. Каллен гинэ со, дыртытэк ведь Сергей Анатольевич верась, каллен гинэ кутскиз. Лёва, фильм-то не про меня получился, а про тебя. Ну, Лёва, зэмзэ но, студент вакытэз тодамы вайим, сыӵе со шудо вакытъёс. Да. И со мылкыд азьланяз но ужъёсад котьку мед юрттоз, и котьку пинал мылкыд, кудзэ берыктыны уг луы шуиськод ке но, а тынад, тон шоры учкыса валамон, тынад мылкыдыд котьку егит луоз. Тӥледлы но сыӵе ик мылкыд, пинал мылкыд, шудо мылкыд, сыӵе ик мылкыддэ сётыны быгатоды учкисьёслы но, куноостылы но. Тау, тау. Тынад веранад тани туж ӵем чузъяськизы, кыӵе дышетӥсь вал, о ведь, отын но, татын но, нырысетӥез ик тодметэз студент улонлэн со дышетӥсь шуыса валаймын. Вот тон табере ачид дышетӥсь сямен тросгес егитъёсын пумиськылыны мед быгатысалыд, соосты малы ке дышетыны, аслэсьтыд тодон-валанъёстэ сётыны. Каллен, каллен пумиськылӥськом. Нош туала студентъёслы, егитъёслы, мон сӥзьысал, мед пелязы понысалзы вылэм тани та туж визьмо ужам емышъёсынызы ни ассэ возьматыны быгатэм адямилэсь веранъёссэ, сӥзёнъёссэ. Тау. Тау. Ӟеч луэ. «Светӥ дорын куноын» программамы азьланьтӥське. Али тани студентъёс сярысь туж мылокыдо вераськиз, студент вакытъёссэ тодаз вайиз Лев Вахитов. Нош кызьы уло туала студентъёс? Ойдолэ, часта гинэ соослэн но огъя улонниязы пыраломы, дышетскон парта сьӧразы пукомы. Таиз, конечно, туж зол. Мон ачим ӧй на адӟы на, первойзэ адӟисько. Нырысьсэ Настяен резиденцие ветлӥмы. Сыӵе отын чебер вал. Алина Антонова но Настя Тутаева кун университетысь удмурт кылосбуръя факультетысь азинлыко студентъёс. Инмар соослы чеберлыксэ но визьзэ жалямтэ, бусьтыр кузьмам. Но Инмар вылэ гинэ оскиськыны уг луы. Туннэ нуналлы вань вормонъёссы нылъёслэн ас кужыменызы лэсьтэм узырлык. Нош вормонъёсыз зэмзэ но синмаськымонэсь. Алиналэн дипломъёсыз но тау карон кагазъёсыз одӥг папкае уг ни тэро. Татын кырӟан удысын вормонъёсыз, университетлэн ужаз пыриськемез понна. Тужгес шумпотымоноез кылем арын Йошкар-Олаын ортчем «Мисс Финно-Угрия» конкурсын нырысетӥ инты басьтэмез. Студенчество Финно-Угрии 2014. Алина Антонова, Удмуртский государственный университет. Ваши поздравления, друзья! Настя но эшезлэсь бере уг кыльы. Быгатонлыкъёсыныз паймытӥз «Чеберай 2014» вожвылъяськонын. Сцена вылын мон тросгес школа дыръям улӥ. Школаын мон куд-ог дыръя кырӟан но поталлясько вал, университетэ лыктэме бӧрсьы кырӟамысь дугди. Но «Мадемуазель Удмурт» модельное агентствое ветлыны кутски, отын мон асме мукет сямен шӧдыны кутски, сцена вылын капчигес возьыны быгатӥсько ини вал. Ну, собере аръёс ортчем бере ини нош ик сцена вылэ потоно луиз, пыриськи конкурсэ, нош ик кырӟано но луиз, астэ но возьматоно луиз. Ӟеч дышетскемзы но пӧртэм ужрадъёсы мылокыдо пыриськемзы понна нылъёслы сётӥзы Удмурт Элькунлэн тӧроезлэсь стипендизэ. Та данъет нылъёсты эшшо но мыр-мыр дышетскон борды басьтӥськыны косэ. Но соос книга лыдӟем, конспект гожъям сяна, яратоно ужзэс но лэсьтыса вутто. Ну, мон али кылзӥське нылъёсыз, тодам вай аслэсьтым егит дырме ведь, студент дыръёсме, но и мон прям ӵошатыса ведь, прямо шуысал, что воксё али совершенно мукет улон студентъёслэн, мон шуысал. Малы ке шуоно, уг тодӥськы, со марлэсь зависеть каре. Может быть, мон тямыс классэз быдтыса кошкем бере, может, со мон настолько мон шыпыт вал, настолько мон примерный вал, нокытчы дӥсьтонтэм вал сыӵе, ну, правильный, номыртэм но шуод-а, мар-а. А тани учкиськод нылъёс шоры но, соос кытчы но уг вуо, соос мар но уг лэсьто, и мон, оказывается, туж трос уг тодӥськы вылэм, кытын мынам нылы но мар ужа. Мон солы звонить карисько, конечно, нуналлы быдэ ньыль-вить пол, но со мыным весь шуэ: «Мама, некогда, мама, некогда, мама, некогда». И мон сое шедьтӥсько 10 час уин бере. 10 час уин мон сое уже нормально быгатӥсько вераськыны, кытын со вал. И собере со мыным шуэ: «Дак, мама, мон тыныд ваньзэ, пе, уг вераськы». Ну и мон мар шуысал, со действительно, мон сое туж шер ушъясько, со ӵемгес мон сое тышкаськисько, но со молодец. Туэ арын куинетӥ курсын ини дышетскисько, сыӵе кышкыт луэ, туж шаплы дыр ортче, туж шаплы дышетскон но йылпумъяське кадь ини. И тани мон али валай, куинетӥ курсын, уг тодӥськы, куинетӥ курсын тросгес дышетскыны-а, мар-а тыршиськод но, со вакытэ кырӟанэз но, сценаез но куштэме уг поты, но жаляса верано, тани туэ мон ӧжытгес ини кырӟасько, кырӟанъёс но ӧвӧл, туж мӧзмисько сценалэсь, и как бы кин ке ӧте ке монэ кырӟаны, шумпотыса мынӥсько кырӟаны. Тани мамаосы кузьмазы квартира ведь, ипотека тыроно, и юрттӥськем потэ. Мама шуисько, всё, мон ужан пыро, ужан карисько. Продавец-консультант ужан кутски мон, нырысетӥ семестрын ужай. В итоге мон дышетскемысь бертӥсько, мынӥсько сразу ужаны, бертӥсько бер, ял карисько, дорысь ужме мон лэсьтӥсько уин. Ӵукна султо-а мон, уг-а, мон уг тодӥськы, куддыръя будильник кысӥське, всё, тон султӥськы, в итоге солэн, соин йырин луо пропускъёс ведь, ваньмыз ни озьы. Соин туэ тани секыт вал, соин, а мар-а, туж трос нагрузкаос вал, со сяна УдГУысь ужрадъёсты мон ноку но уг кельтӥськы, котьку пыриськисько, как бы тыршисько куштытэк сое ваньзэ. Пичи дыръяд кин луэмед потэ вал тынад? Ой, пичи дыръям мон кин но уг луы но малпаськы вал. Зэмзэ верано ке, мон, пе, вордӥськи, дедое кияз кутэм но шуэм: таиз, нылы, мынам врач-хирург луоз. Нырысь ик, бен, мон малпасько вал хирург луоз шуыса, женский хирург шуом. Собере мон малпай луыны строитель, архитектор. И аръёс ортчемъя мон туж трос пол профессиме воштылӥ, малпасько вал нош ик врач луоз шуыса, но 11-тӥ классэ вуыса, малпамтэ шорысь мон журналистика факультетэ пырыны малпай. Собере университетэ лыктэме бӧрсьы мыным верало: давай-ка тон лучше пыр удмурт кылосбуръя факультетэ. Озьыен, мон тани филолог луыны дасяськисько. Али тӥ экзаменлы дасяськиськоды-а? Озьы. Мон вакытэ шпаргалкаос пыртэм дасясько. Кызьы тон соосын эшъяськиськод, яке ваньмыз йырад калькуляторад? Ми туж бадӟым эшъёс шпаргалкаосын. Ну, шпаргалкаосты тоже кутыны, уже кутыны быгатыны кулэ. Малы ке шуоно, куд-ог учыръёсы экзаменэ пырыса шпаргалкаез уд но поттӥськы. Но ваньмыз тынад йырад кылемын луэ ни, малы ке шуоно, уез, уйбыт пукиськод, гожъяськод, сэре лыдӟиськод со шпаргалкаостэ но, со йырад кыле ни. Мыным син медаз усьы, котьку но удалтэ экзаменын. Котьку но ум капчи билет шеде. Соин ик куд-ог дыръя дышетӥсьёс паймыны кутско, кытысь озьы та адями сыӵе умой тодэ, может, куддыръя малпало но дыр, ваньзэ зубрить карыса пукись, дышетыса, кылбурез кадь улӥсь шуыса, но озьы ӧвӧл. То есть, Светлана Михайловна, малы мынэсьтым шпораос сярысь ӧд юалэ? А мар ке тынад? Дак мынэсьтым пыр юало, кызьы мон ваньзэ вуисько, кытын мар кырӟаны азьло кырӟало, уг-а. Мон ма юалоды мар ке. А тынад маке тунсыкоез вань-а шпораос сярысь вераны? Ну, просто верам потэ вал то, что ми пӧртэм мукет студентъёс сямен ик гожъяськом соосты, но ми соос, кудъёсыз гожъяськом, йырамы кыле, а экзаменын шер поттаськом соос, то есть вообще ум поттаське. Туэ тани вообще ум потталэ кадь. А ну, кытчы туала студентъёс вато шпораоссэс? Азьло юбка улэ вато вал-а? О, милемыз юбкаен али ветлыны уг лэзё. Вань сыӵе дышетӥсьмы, кудӥз юбкаен мон доры эн ветлэ экзамен дыръя, шуэ. А кытчы ватӥськоды, секрет-а? Секрет. Ма, тӥ тодӥськоды дыр, асьтэос но, кытчы студентъёс ветло. Пӧнер калгись адями векчиме куре со, сётэм вить манетлэсь воштӥськоз-а улон мынам ус. Нош солэн уг тодӥськы, жаляса векчилыкме, огзэ вийы дыр толон котыр бус. Кулэлыкме уг шӧдскы. Нош Алёша Пикулев шпаргалкаос уг гожъя, со философ. Тужгес визьмо малпанъёсыз шараясько рэп сярысь вераськыкуз. Алёша туала удмурт рэпер. Мынам чик но дыр ӧвӧл вырыны шпаргалкаосын, маръёсын, но мон валасько, экзаменъёс туж со кулэ, дышетсконэз уг яра палэнэ кельтыны, соин мон тыршисько городэ вуыса тросгес дышетскон бордын вырыны, нош музыка ужме кельтӥсько уже гуртэ мон. Татын дырме ортчытӥсько, нош арня пумын уже бертӥсько гуртэ, отын мон гань-гань огнам вырӥсько ини музыкаеным. Кылъёсты мон ноку но нокинлэсь кутэме ӧй вал, мынам котьку аслам ваньмыз. Соин но кылбуръёсыдлы вӧзы шедьтыны крезьгур туж секыт, соин ик мон ачим ик аслым крезьгурзэ но малпасько, и али вот дышетскисько крезьгур гожъяны, но каллен поттасько ни одӥг-кык кырӟанъёсме аслам крезьгуреным но аслам кылъёсыным, солы быдэсак аслам уже, шуом. Алексей но Алинаен Настя но малпасько азьлань улонзы сярысь. Но студент вакытсэс соос дунъяло Инмарен сётэм кузьымез кадь. Угось та вакыт номыр ик воштонтэм. Студентлэн вакытэз со одно ик эшъёс, одно ик выль кусыпъёс, выль герӟетъёс, кудъёсыз юртто азьланяз улонэз радъяны. И мон малпасько, студент вакыт одно ик луыны кулэ. Со шулдыр, конечно, со туж шулдыр, со шулдыръяськонъёс, эктонъёс, кырӟанъёс, пӧртэм ужрадъёс, но со сяна со кыӵе ке но испытание, кудӥз пыр ми ортчиськом но кужмогес луиськом. Дышетскон бордын гинэ со, конечно, правильно вырыны, но али соослэн со ужзы, шуо, анайёс но шуо, тӥляд али ужды дышетскыны. Но мон малпамъя, кулэ шедьтыны вӧзаз кыӵе ке но увлечение всё равно аслыд, чтоб медаз улонэд мӧзмыт луы шуыса. И вот одногруппникъёслэн, тодӥсько, тросэз кырӟало но, именно милям факультетамы тросэз со сцена вылысь соосты адӟыны луэ, яке кытын ке, кыӵе ке организациосын пырисько тросэз уже нырысетӥ курсысен. Студент со студент, со нимысьтыз вот сыӵе улонысь вакыт, кудзэ мукетыныз уд вошты. Вот со сыӵе, ке тон вроде и ужан но вроде кулэ ни ведь, но тон ещё мамед-папед бордыз улын ведь. Вот, нылъёс, кыӵе но паймымон учыръёс уг луо ведь улонын. Тани 2014-тӥ ар понна вормись кырӟанэз, «Арлэн кырӟанэз» конкурсын, «Лель сяськиез» быдэстӥз «Ерпечкаос» ансамбль. Тодӥмы, та кырӟан кемалась улэ ини шуыса, кемалась со гожтэмын ини, но али гинэ, вормонзэс басьтэмзы бере гинэ, та «Ерпечкаос» тодматскыны быгатӥзы кырӟанлэн кылъёсызлэн автореныз Надежда Зирдамоваен. 2012-тӥ арын нырысьсэ радъям «Элькуновидение» вожвылъяськонын «Лель сяська» кырӟанэнызы «Ерпечкаос» ёроссэс нырысетӥ интыез поттэ, куинетӥ луизы. Со понна та кырӟан мийым ортчем «Арлэн кырӟанэз» конкурсын вормись кырӟан луиз. Куинь ар куспын Кияса ёросысь «Ерпечкаослэн» данзы но тыллэн ӝоглыкеныз шаерамы вӧлмиз. Та адӟытонамы егит коллективлэн но «Лель сяська» кырӟанлэн историез. Лель сяська, лель сяська, луд вылын, луд вылын, шунды кари ассэ со возе. Лысвуэн, лысвуэн со ӵукна пылаське, яратон ношлыклы ӝытазе. Милям репертуарамы туж кемалась вал ни. Вообще-то кырӟаськом вал, но ми ветлӥськом вал, милям раз ӟуч ансамбль, ну, народный ансамбль народной песни «Непоседы» азьло вал ке. Вот со малы потӥз калык пӧлы, со вал первой юан потӥз со «Элькуновидение» ласянь. Районэ раз вуиз положение, мар каром, паймыса кыллиськом, паймыса. Вот и озьы ик тӥни потӥз со, а давайте, шуиськом, малпаськом пиосын тани. «Лель сяська» сярысь йырамы лыктӥз. Вроде асьмелэн, асьме районысь. И давай шедьтыны, утчаны, кин сое гожтӥз, кытысь мар со потӥз. Табере шедьтӥм Надежда Викторовна Пахомоваез. Со милям татын со ваньзэ тодэ, кызьы шуом, компьютер солэн йыраз. Шуисько, Надежда Викторовна, озьы, озьы, шуисько, кулэ вал тӥни со адямиез шедьтыны но, кин со, кытысь мар со гожтэмын со, кытысь со потэмын со кырӟан но. Со шуэ, ма, Ӟырданова пе вал кадь солэн фамилиез шуыса, озьы вераськиз но. Кызьы бон хоть шуом, шуисько, нимыз но. Надежда пе вал кадь. Куке но пе татын практика пе ортчемын вал, а мар-а, шуэ. И со пе вуэм со тӥни тетрадьысьтыз шедьтыса солэсь, тӥни Володя Камышев тӥни озьы тӥни кырӟан гожтэм, а соку дядин вал али со ансамблин вожо, инструментальный соку вал али со, ну, Уткин, отын но Николай Николаевич Уткин, кырӟакыз ай, шудыкыз. Вот тӥни со дырысен со потэмын со кырӟан. Та кырӟан луыса ик ёрос культура дворецысь «Непоседы» ӟуч ансамбльысь яна потӥзы «Ерпечкаос». Нимыз туж тупа воргоронъёслы. Аресъёссы шоры учкытэк, соос мылкыдъёсынызы пичи пинал кадесь. Мылкыдмы милям сыӵе, кызьы? Шулдыресь, шулдыр. Капчи. Капчи мылкыдмы. Вот и «Ерпечкаос». «Ерпечка» тоже бадӟымъёслы, вроде милемлы уже 30-лэсь больше ни, если тазьы ке малпаськыны. «Ерпечкаос», со мылкыдыз кадь, пичи муртлэн кадь ведь, ну, кызьы бон шуод, ми шаплыесь-а, мар-а шуод, шаплыесь, задоресь, может, шуыны, сцена вылын но табере милемыз, этот, статус, а мар-а, не то что статус, а со нимызъягес потэ ни кариськыны но, шулдыргес, чтоб не тазьы кызьы ке но потса ни, а шулдыргес мед луоз, йыр пичкалы мед кельшозгес, а мар-а ни со табере образмы сыӵе милям луэмын ни табере. Ни учкисько отын, нотаос тынад, тӥни та вылад, мар та? Со куке кылъёссэ уг тодӥськы ке, отчы лякисько мон сое. А луэ-а ӵем? Ну, туж виль кырӟан куро, ой. Да. Дышетыса вуттоно ӧвӧл, йыргужагес, видимо, мар-а. Капчи тыныд, а мукетъёслэн тани кин контрабасэн со кытчы лякоз? Контрабасэн солэн вань интыез вообще-то ляконо. Вот съезд лякылэ соку. Вот заветное место. А, вон даже видно от клея остатки, да? Да, в стране скотча много, слава богу. А часто приходится приклеивать слова? Нет. Нет? Нет. Это когда вот новые песни играем, вот партитуру вот сюда доклеим, чтоб удобно было. А легко учить удмуртские песни? Я как бы не учу, само запоминается элементами просто и всё. А специально нет, не учу. Маин тунсыко луэ котькудӥз артист яке коллектив? Конечно, асьсэлы гинэ тупась, мукетъёсызлэсь висъяськись репертуаренызы, куке со быдэсак усьтэ артистэз. Йырпичкаос но ужало калыклы кельшем имиджзы бордын. Кулэ утчаны со, а мар-а ни шуом, вот табере ваньзэ поттаськом ни татысь, кытын вань татын асьме материалэз, конечно, и соин ик соос выстреливать каро, а мар-а со кырӟанъёс, шуом, потому что мукет районъёсын кылэмын ӧвӧл ай со, а ми то со кырӟанъёсты туж кемалась тодӥськом ни, тодӥськом, кырӟаськом, а мукет районъёсын сое как бы уг тодо али, ну, элькун уг тодо ай. Вот, озьы ик потэ, а мар-а. Лыкты, лык, яратонэ, возь вылэ ӝыт шудонэ. Как слышно. Тон сярысь гожтӥ. Давай вот сейчас. Давайте вот отдельно. Али коллектив дасяське эшшо одӥг вожвылъяськонлы. Тямысэтӥ тулыспалэ соос быгатонлыкъёсынызы ӵошатскозы вить чергеёсын, вить кырӟась сюлэмъёсын. Пиослэн верамзыя, конечно, вормыса умой ик вылэм. Озьы ке но, валтӥсез нырысь ик астэ эскерон, ляб интыосты шараян, азьланяз улосвыл яке Россия конкурсъёсы пыриськонлы кужым люкан. Кышкан, наверно, ноку но кулэ ӧвӧл. Кулэ, кулэ васькыны. Люкан весь вань мылкыдэз и, ну, честно. Ну, тӥ мылкыдын пыриськиськоды-а со ӵошатсконэ батлэ? А если мылкыдэз луэ ке, малы ветлонэз? Нош туннэ «Свети дорын куноын» программаез учкисьёслы йырпичкаос мылкыд каризы кырӟанэнызы шумпоттыны. Чидатске, сюрприз луоз кӧня ке минут ортчыса. Милям но матэгес тодматскеммы потӥз «Льӧль сяська» кырӟанлэн кылъёсызлэн автореныз, Надежда Зирдамоваен. Али солэн ныл дыр фамилиез мукет ини, но удмурт крезьгуро историе ӵапак Зирдамова фамилиен кылёды дыр табере. Ӟечбуресь, Надежда. Умоесь. Умоесь. Ӟечкыласьком тӥледыз та вормонэн но, нырысь ик вождэс эн вае шуэммы потэ, кема дыр ӵоже тӥлесьтыд фамилидэс Зирдамова шуыса ӧм вералэ, Зирданова шуим. Озьы шуизы. Асьтэос, о, вазиськемен гинэ та янгышмес тупатӥм, о ведь. Ну, кызьы асьтэос, кыӵе мылкыдын пумитады та вормонэз, кызьы кылзӥськоды котькуд пол чузъяськыкуз, нуналлы быдэ сямен чузъяське кырӟанды радио пыр? Ӧз-а кыльты на асьтэлы? Ӧз. Гужем картэк машинаен ворттылэ. Сэре огпол лыктэ но шуэ: «Надя, а тон пе Зирдамова ук вал?» «Э-э», шуко. Со шуэ: «Мон пе мынӥсько но за рулём и шуэ: тӥлесьтыд пе кырӟандэ кырӟазы». «Да не может быть», шуко. Вераз, вераз, кыӵе но, шуко, «Льӧль сяська». Было, шуко, такое. Туэ гужем гинэ-а? Туэ гужем. Отчы ӧжыт кылылэ? Ой, ой. Ну, тодӥськоды дыр вал ук, йырпичкаос сое кырӟало шуыса? Уг, уг. Мон сое киясое вообще сётӥ вал. Школа, ну, искусство. Школа, ой, школа искусств. Школа искусств, но со. Школа берпуметӥ классъёсын ни, девятый, десятый классъёсын гожъяй вал мон сое. И Кияс ёросэ лэзи мон сое Уткинлы. Вот, отысен со школаез быдтӥ, кошки мон городэ дышетскыны. Собере арня куспын, видать, лыктӥллям соос концертэн. И Кечёл клубамы чузъяськиз со кырӟан, озьы ик веразы, что Надя Зирдамова пе озьы гожтэм шуыса. Сэре, а мон то школа городын вал. Тодтэк кыли, тодтэк кыли, тодтэк кыли. А со кӧня арын вал ини? А со кыӵе ни, 90, ой, 89-ӧсын ни. О, ага. Кема ни, кема. И всё, всё, вунӥз, вунӥз. Собере тӥни туэ картэ бертэ но шуэ: озьы, озьы пе кырӟан кылӥ но, тынад-а, шуэ, мынам, шуко, мынам. Мынам кылъёсы. Тон, шуисько, кытысь кылӥд но, озьы, озьы, шуэ. Мынам Удмуртие радио пыр чузъяське. Тодаз но вайиз нылдыр фамилидэс но ведь. А кызьы фамилиды? Али Акманаева. Кӧня ар ӵоже ни? Ну, со табере Акманаева. 23 луоз ни туэ. Быземды дырысен. Ага, 23 луоз та. Январе. Кыт ёт Изирдамова фамилия потэ ведь. Сюлэмды тэтчаз-а, кызьы кылзӥды? Конечно, тэтчаз. Ага. Собере нош мынкымы машинаен городэк мынӥськом вал, как раз чузъяськиз. Кылзӥськи. Соку оскиды ини. Соку оски ни. Но кырӟазы Женя, картэ Женя нимыз, со шуэ, перепечъёс пе кырӟало. Выпечкаос интые. Ну, печь, печь вань ук. Со тӥни озьы шуиз бере. Ну, ладно, табере кылзӥсько но, нылы Яна. Яна шуэ, мама, со пе не перепечъёс, ерпечкаос пе со кырӟало. Ну, тани, ерпечкаос туж тунсыко веразы, кызьы тӥледын пумиськизы, тодматскизы. А, тӥляд кыӵе мылкыдды кылиз со тодматскон? Ну, кызьы тӥ понна со тодматскон вал? Магазин дорын реклама ышемын. Ерпечкаос пе лыкто. Табере эшелы шуисько: айда мыном, айда мыном. Ну, айда пе, ветлом. Собере басьтӥз билет. Кечёвоын со реклама. Ага. Отын объявлениезы вань. Ерпечкаос пе, Пичи Пурга ёросэ лыкто, Италмасэ. Милям азарт ӝутскиз, айда ветлом, кызьы ке но тодматскыны кулэ ук. Ку со вал? Со 4-го. Туэ. Января. Туэ. Со дырысь тӥ уд тодӥське вал соосты? Уг тодӥське вал. Ну, кошким. Тодматским, а мынам нылы интернетын мар ке но гожъям ни. Вот последний билет ми шедьтӥм ни шуыса. Еле-еле достали. Вот. Кошкизы. Ой, Яна, нылы Яна нимыз, басьтӥз билет. Ми мынӥм. Интыос ӧй вал ни? Интыос вал ни, милемлы ӝӧк каризы. Честь по чести пукиськом ини. Сэре шуизы, вот озьы пе озьы, татын пе озьы, марым шуыса. Авторез шуыса. Автор, озьы ик поттӥзы, сяська кузьмазы. Конечно, приятно вал. Гуртоослы кыӵе шумпотон вал дыр. Конечно, озьы, озьы. Мукет синмын учкизы ни дыр. Кылбуръёс кемалась гожъяськоды-а, зэмзэ ке? Кылбуръёс, одӥг гинэ та кылбурды. Вань. Кылбуръёсы вань, пичи дырысен ик мон дась луи вал ук соку газетысь, отчы гожъясько вал. Али со «Ӟечбур». Али «Ӟечбур». Трос гожъяй, кочпи-а вордске, ваньзэ гожтӥсько вал. Али блог. А кырӟанэ мынам, кырӟанэ одӥг гинэ, ну, кытын ке но вань, та дырын. Может, учком ай, может, луоз ай куке но. Мылкыд ӝутскиз ке. Конечно, ӝутскиз. Али но гожъяськоды на? Вань, может, так, йырам ар лыктэ, сое гожтӥсько. Ну, мар сярысь, яратон сярысь. Ну, кытчы ке кыре поттӥськоды-а? Ну, али уг ни, али пичи нылы вань, 3 аресъем, так некогда. Бадӟымезлы кӧня? Да, али сюан шудӥм. 6 декабря. Сыӵе бадӟым висъя, о. Куинь мынам нылпиосы. А, куинь. Куинь. Огезлы 17, тормоз пиелы. Котьмае вуттӥськоды, о? Вуттӥськом. Соос кыӵе данъясько дыр анаймылэн, милям мамамылэн шуыса, кырӟанэз чузъяське, озьы-а? Ну, конечно, соос шумпото озьы. Надежда, но тани кин кылбур гожъя, малы ке филфаке пыре. А тон кутӥд но, дышетскыны пырид поварлы. Озьы. А малы озьы луиз тынад? Озьы луиз. Сиськыны яратӥськод, яке кинэ ке сиськыны потэ вал? Озьы ӧз луы со. Анае весяк журналистэ мыны косэ вал. Вот мын, мын, мын. Сэре, о, мар озьы луиз, раз, и мон поваре кошки. Ческыт сиён пӧраны. Конечно, со но уг люкеты. Со котькудӥзлы кулэ кадь. Конечно. Собере повар луыса ужады? Повар ужасько, ужай вал. Та вакытозь, сэре тӥни магазинэ пыри. Вузкарись? Вузкарись. Вузкарись. Ну, дорады сюдӥськоды ни дыр ческыт. О, Выль ар ӝӧк вообще неповторимый вал дыр, а. Конечно, сӥль. Обязательно сӥль вал. Аспӧртэмлыко кыӵе ке асьтэлэн гинэ рецептъёсты вань-а? Ну, сӥль? А вал. Обычно озьы ик. Ну, тани мармын, со, ну, поваръёслы, кондитеръёслы дышетскисьёс одно асьсэлэсь кыӵе ке блюдозэс малпало, оригинальный, шуом, аспӧртэмлыко. А Надежда Зирдамовалэн вань-а сыӵе, шуом, сиёнэз, лельсяська кадь, кырӟан кадь, аспӧртэмлыко нимысьтыз вормись? Ну, салатъёс, может, вань. Ачим малпамъя лэсьтылӥ. Ним сётӥськоды-а, яке пуштросэ гинэ? О, ним уг сётӥськы. Уд сётӥськы. Семьялы шуко ке, ческыт ке, ческыт шуоно, на ура. Вот ӵемысь нылпиос анай пӧра ке, анай вуриське ке, анай керттӥське ке, нылъёсыз уггес ик керттӥсько. Вот малы ке но озьы луэ, анай вань пе бере керттӥськисез, пӧраськисез. Малы кулэ на кадь? Тӥляд кызьы, югдур? Мынам нылъёсты пӧрасько-а? Пӧрасько. Нылы пӧраське, нылы тоже книгаез пичи гинэ, таӵе гинэ книгаез потӥз вал. Кылбуръёс. Кылбуръёсын, да, тоже «Ӟечбуре» гожъяз вал. Соиз но паласькем-а? Паласькиз. А со поварлы дышетскыны кошкиз-а? Ӧс, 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 психологез туэ быдтылоз ини. Ага. Яна Акманаева вал. Яна Акманаева. Табере кызьы? Али Поликарпова луиз. Сое соку ик йырамы басьтӥськом, психологъёс, удмурт психологъёс кулэ милям. Психологъёс но собере, кин тодэ, тани, выль кырӟанъёс потӥзы ке, шуизы ке Яна Поликарповалэн. Поликарпова шуим? Поликарпова луиз-а? Кылыз тодомы табере. Кытысь потэмын выжыез. Ну, табере мар сярысь кырӟан гожтысалды? Вот лӧпкытӥз, дыр, мылкыддэс зэм но та «Лель сяська» кырӟанды? Лӧпкытӥз. Потэ гожтэмды? Потэ, конечно, гожтом ай как-нибудь. А вот мар, гуртоосты герой шоры кадь учко, дыр, тодмо адями шоры. Ваньзы пыро. Магазинэ пыро, юало, тӥ али пырон вал, шуо, ведь озьы, озьы. Ветлӥды. Вот. Мон ми пе вообще пе озьы в шоке кылем. Ну, приятно, конечно. Кырӟанлэсь ведь. Мыным тунсыко, тани, зэмзэ со кырӟанлэн гурез кельшиз-а, кылъёсыз кельшиз-а, быдэстэмзы кельшиз-а, маиз кельшиз? Ваньмыз. Тупаз. Ваньмыз тупаз солэн. Со кызьы, эктытэ, шулдыртытэ адямиез. Сыӵе ик мылкыдын тынад потэ вал со кырӟан мед чузъяськоз шуыса, со кылбуръёс озьы мед чузъяськозы шуыса. Ну, со кылбур кырӟанлы шуыса гожтэмын ӧй вал, дыр ук? Ну, Уткинлы сётэм бере. Уткинлы сётӥ ведь мон. Кырӟан оло гожтоз шуыса. Уткин киысь кызьы Камашев кие шедем собере? А вот созэ, созэ уг тодӥськы ни. Удмурт концертъёсы ӵем вуылӥськоды вал-а? Азьло, да. Тыршиськоды-а? Азьло, озьы. Али нош? Али умгес вуиське. Дыр уг шеды. Дыр уг шеды, картэ вахтовый методэн ветлэ вот. Ну, пинал пичи-а? Сое гуртъёстӥ уггес но ветло, дыр, трос. Уг, уггес. Ну, выль мылкыд луиз тӥледлы табере, о ведь, ӵемгес потаны калыке но. Озьы. Ну, а малы ерпеськаос тӥледыз Ӟырдамова шуо? Ӟырдамова. Ну, вот малы больше, не знаю, малы озьы шуо соос. Ну, соос шуо, соос юаны кулэ соослэсь табере, юатэк ӧвӧл. Ӟырдам мылкыдо Ӟырдамова. Наверно. Гожтӥз бере кылбур ведь. Ӟырдам кылысь ик, дыр, кылдӥз куке но, яке зырдан-пирдан. Ну, гуртын тани шуо ук. Каждый гуртлэн марымез вань, кызьы шуод. Корка нимыз, шуом-а, мар-а асьмеос. Милям Ӟырдам. Ну, отысь ик Зырданова но. Ну, зэмзэ но, ӟырдам мылкыдоесь-а меда вал? Кытысь мар со потэмын меда? Оло кытысь потэмын. Оло кузнец вал. Кин но дуриськись-а, дурись, дурись. Кебит возьмась-а? Оло гурез ӟырдатӥсь вал, кытысь ке но кылдэмын. Туж бадӟым тау, Надежда, туннэ лыктэмдылы, мон туж шумпотӥсько та пумиськонмылы, тодматсконмылы. И зэмзэ но ӟырдам мылкыдо шуыса ик адӟиське, юнме ӟырдам корка кушем нимды сётэмын ӧй вал, дыр, коркадылы. Озьы, озьы мед луоз. Сӥзёмы, мед вордӥськозы выль кылбуръёсты, со кылбуръёсъя выль таӵе ик тани «Лель сяська» кадь чебересь, задоресь кырӟанъёс мед вордскозы. Мон итӥсько Светлана борды, выль кырӟанъёстэс кылэм потэ, мед тани кельшизы сюлэмазы бере калыкъёслэн, озьыен шӧдонды вань, ну, соин ик мед выль кырӟанъёс кылдозы. Кылдытом, мон озьы шуо. Котыр ветлӥ, котырски, тон доры васьки. Чагыр адӟи, синмаськи, тыныд чагыр син. Мусо уси синъёсад, мон тынад выйи. Лушкем-возем дуннеяд мон соку уйи. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмын. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сыӵе сюлэмын. Котырын но вань дунне югак воректӥз. Тон ванен вань улонэ шуак воштӥськиз. Сизьым шур йылысь шудэ кариськы матэ. Жильошмес шумпотонэ лумонэн артэ. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазед тынад туж ӟырдыт, сюлэмы. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазьыт тынад туж ӟырдыт сыӵе сюлэмы. Перейдя через грозных семь рек, встретил я тебя. Ты волшебным родничком стала для меня. Нежно в очи твои я смотрел, в них я утонул. Этот взгляд лучистый, озорной, крепко притянул. Мне тепло, тепло от рук твоих, сердце так стучит. Мы с тобой зимой и летом сохраним и любовь, и жизнь. Шуныт, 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 туж шуныт лыктэ тон бордысь. Куазьыт тынад туж ӟырдыт сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы, сыӵе сюлэмы. Гажано учкисьёсмы, тау луэ ваньдылы, кин кӧснуналысь та одӥг чассэ ортчытӥз милемын. Малпасько, тӥледлы мӧзмыт ӧй вал шуыса. Вуоно кӧснуналэ нош ик выль куноосын тодматскомы, выль учыръёс сярысь кыломы-адӟомы. Нош туннэ понна ми шуиськом тӥледлы ӟеч луэ, эшшо одӥг пол ӟечкыласьком студентъёсты праздникенызы, праздникеныды. Пумиськом арня ортчыса.